Fir eis Vergaangenheet ze éieren, geet et net duer, se onbedéngt wëlle festzehalen, mee och fir am Respekt vun deem wat war, d'Zukunft nei ze denken. Ze wësse wou mer hierkommen an awer de Rendez-vous mat der Zukunft net ze verpassen. Hei an der fréierer Schmelz schmëlzen haut all Dag Ideeë vu 500 kreative Käpp zesummen. Mer mussen all Dag d'Zukunft virbereede mat exzellenter Fuerschung a Bildung, esou wéi mer eise Bildungssystem mussen un d'Diversitéit vun der Populatioun upassen. All Mënsch soll säi Potenzial kënnen ausliewen. Och wa mer all verschidde sinn, solle mer eis mat groussem Respekt begéinen. Mer dierfen eis Matmënschen net lénks leie loossen, mer mussen eis aktiv këmmeren. Dat ass och d'Aufgab vun der Politik, d'Fundament vun eisem Land ze erhalen an ëmmer nees eppes Neits drop ze bauen.